de sexto de infantil sonche xente brava e nobre. Será por iso que van facer o camiño do norte. Caminantes do norte somos.